są nieudane. Kukułka jest jeszcze zbyt słaba. Ponownie próbuje wyrzucić jaja. Musi podnieść je powyżej krawędzi gniazda. Jest to dla niej ogromny wysiłek. To niesamowite, z jak wielką determinacją bezradny pisklę kukułki chce pozbyć się konkurencji. Po kilku godzinach odpoczynku podejmuje kolejną próbę. Tym razem się udało. Pierwsze jajo znalazło się w wodzie. Przy wyrzucaniu drugiego sama omal nie wypadła z gniazda. Ostatnie jajo. Wreszcie jest sama. Stale otwarty, jaskrawo-czerwony dziób i nieustanny pisk mobilizuje trzcinniczki do ciągłego przynoszenia pokarmu. Teraz wszystkie owady i pajęczaki trafiają do jej dzioba. Dzięki tak intensywnemu odżywianiu w przeciągu kilkunastu dni kukułka osiąga rozmiary dorosłego ptaka. Jest tak duża, że siedząc na gnieździe musi trzymać się bardzo mocno, żeby nie spaść. Przy silnym wietrze gniazdo w każdej chwili może zarwać się pod jej ciężarem. Mimo że kukułka jest teraz wielokrotnie większa od trzcinniczków, ptaki nadal traktują ją jak własne piskle. Nawet po wylocie z gniazda będą jeszcze przez jakiś czas przynosiły jej pokarm. Pod koniec sierpnia młoda kukułka rozpocznie samotną podróż do Afryki, by przyszłej wiosny powrócić, może na to samo trzcinowisko, i podrzucić jajo kolejnej parze trzcinniczków.